tere tulemast Sky Plussi. Me oleme teid 14 aastat rõõmustanud, kurvastanud, naerma ajanud, nutma ajanud, aga meiega on see asja, et meid nagu põhiliselt ainult kuuleb, meid ei näe. Ja kus me töötame, on ju, vaata, mõni arv, et raadio sees on juhtmed, aga tegelikult ei ole. Raadio sees on LED pirnid ja kõik muu sinna juurde kuulub. Me teeme teile väikese ekskursiooni, me näitame teile seda, kus kohas see raadio sünnib ja enam-vähem tutvustame inimesi, keda me siit juhtimisi kätte saame. Kutsume teid väikesele ekskursioonile, hakkame siit poolt pihta. Vaatame nüüd munade juurde. Munade juurde? Mune vaatama. Me tahame neid igal juhul teile näidata, sellepärast, et need on kaks väga salapärast detaili meie raadioruumides. Mina olen kuulnud teiliks seda, et raadioomanik käib siit iga päev kasumit välja võtmas. Siin alvid ala mingi salaluuk. Ja siit vaikselt kukub. Praegu on nagu suht tühi tundub. On ka päeva algus alles. Ei, ta on just käinud. Praegu on alles päeva algus. Aga liigume nendesse ruumidesse, kust raha nendesse munadesse tuleb. Ehk siis tegelikult nendesse ruumidesse minnes oleks tarvilik jalga panna kummikud. Sest me läheme raha jõe äärde. Tulge kaasa. Ega muideks ma vaatan, kedagi ei olegi tööl. Jah, kuigi jah. Kõik lauad on tühjad. Ei, no, inimesed ongi. Arvutid on... Muideks täna on täiesti tööpäev, ei ole pühapäev, ei ole laupäev. Kell on praegu 10:30. Kõik peaksid tööl olema, näete. Ainult tühjad arvutid. Oh, mis nüüd kuhub? Kui värske õhk siin on. Oh. Ka siin ei ole kedagi kohal. Mitte kedagi. Tühi... See on, kui see on võibolla piinlik olnud. Tegelikult see laua taga istub meie raadioma peadirektor. See on inimene, kes kirjutab alla iga kuu meie arvetele. Eks siin peaks istuma inimene, kes maksab meile lobisemisest palka. Ja kuna palk on ju ära makstud, siis... Ja täna palgapäeva ei ole, siis pole ka oluline, kas ta on kohal või ei ole. Palgamaksimiseks on ta tule pingalkulaator. Viimane sõna. Okei, aga nüüd... Aga nüüd... Ma ei tea, kas see lõik läheb sisse, kas see lõigatakse välja, aga igal juhul me võtame julguse jokka, me näitame teile meie raadiojaama omaniku kabinetti. See on raadiojaama omaniku kabinet, te juba näete. Siin on juba hoopis teine stiil. Ja nagu te teate, ega omanik ei pea ju mitte midagi tegema. Omanik peab ainult raha vastu võtma. Te näete, omaniku laua peal ei ole midagi. Ei ole arvutit, ei ole ühtegi paperit, on ainult üks punane telefon, otseühendusega ma ei saa öelda kellele. Ja see telefon on valge. No ütleme, ta on küll valge. Maskeering. Aga, mis sest, et siin laua taga eriti istuta, sellest, näete, wow. Magic. Tegelikult mina olengi Jürgen Weber. Ja see on ka ainukene ruum, kus on näiteks veini külmkapp. Vaatame, kas siin on ka mõni kallis vein sees. Aga sa tead, sa oled veinimõises käinud. Ma vaatan. No, väga normaalne. 2009 aasta oli väga hea aasta. Oli jah, aga Ida-nõlval kasvanud viinavari oli tol aastal eriti magus. Et varast lagerdanud ka, et no. Aga nüüd me kutsume teid sellele korrusele, kus tehakse tööd ka. Tulge järgi, siin on soppilised koridorid, siin on palju uksi. Igal pool keegi midagi askeldab. Siin on mingi uks, aga ma loodan, et siin on keegi. Siin ei tohi karjuda. Siin räägitakse telefoniga. Haa, ja siin ta on. Meie raadiojaama au ja uhkus. Meie pööranid ennast ilusti esipidi. Meie raadiojaama kõige populaarsem vallaline mees. Kõige ihaldatum poismees. Priit on tema nimi. Sõidab Audiga, elab eramajas. Ja, Audi neli vedu. Ja. Valu velg, kaks sumpsi taga. Kõik jutud. Metallik värv. Aga tegelikult sünnib siin kogu produktsioon, mis lihtsamalt öeldes tänu seda, et siin loetakse sisse mingit reklaame, tehakse klippe, lõigatakse mussid, värgid, mingit saated ja nii edasi. Aga... Lähme edasi. Liigume edasi. Ja nagu te näete, hoolitseb meie raadiojaama juhtkond ka sellest, et meie töötajad oleksid sportlikud. Siin on täitsa pesuehtne pingsilaud. Võime ka mängida. Me võime näidata, kuidas mängime nii esimest korda maailmas. Ai, minu võit! Et siin mängitakse pingsi, aga see on multifunktsionaalne laud. Siia kaetakse ka teine kord, ütleme, pidusöögilaud. Kui on meil mingi üritus, mingi tähtpäev või mis iganes.
Neid päevi on, on. Neid on olnud, neid võiks olla rohkem. Rohkem. Palju rohkem jõuaks teha. Aga iseenest on see ilus laud, kõrg, läige, kõik jutud. See on kohvimasin, siit me hommikuti võtame kohvi. See käib väga moodsalt, münt ei ole, tõmbad kaardi siit läbi, käib piiks ja võtad kohvi. Aga iga piiks maksab raha ja ei olegi kunagi maksnud, ma ei tea, palju mul on kogunenud juba. See võetakse palgast maha, aga no midagi saab kätte ka, et noh, päris nii. Kohvi eest me tööle käib. Ega siin pikalt me peatuseme meie kööginurk, siin me saame teha, ma ei tea, süüa, juua. Mm-hmm. Suhkurt, kohvi, koort. Aga vaata, mis külmkapis on, mida siis raadio inimene sööb? Ega me ei tea. Vaata, mis on Sky Plusi raadio töötajate, mitte direktorite, vaid raadio töötajate külmkapis. Vahi! Pole paha. Karums kohuke, farmi kohuke, Vesi, mahk. Siin on ikka igasugust stahvi. Lohi, kus keegi on kallist juustu ostnud. Kuule, süha külmas on terve unnik jäätist. Ja jääb mulje, osad meist elavadki siin raadios. Ja liigume edasi. Lähme edasi muidugi. Liigume edasi. Kui te arvate, et te jõuate lõpuks ka Sky Plusi stuudiosse välja, siis ei. Tee Sky Plusi stuudioni, kus tegelikult programm eetrisse läheb ja sünnib, on veel pikk tee. Siia vahele jääb veel hulk igased kabinette ja siin siis veel üks direktori kabinet ja see on kurikuulsa programmi direktori kabinet. Nagu te näete, klaasist sein. Kallid kardinad varjamaks, mis ta siin tegelikult teeb. Ja mida ta teeb? Või vaatame üle ukse sisse. Mida ta teeb? Teda loomulikult ei ole, aga isegi kui programmi direktorit ei ole, on ta tegelikult põhimõtteliselt kogu aeg kohal ja jagab käsklusi. Aga nagu näha, on ta tööl käinud, sest kohvitass on juba laua peal. Keegi on selle sildi ju pannud, vaata, neti teel läbi iPhone'i silt paperile trükituna ja peatoe peale ei ilmu. Aga ka see on diivan, millele istumine, ütleme, noh, kui programmi direktori kohvile nagu kutsutakse, siis see on No see on sama, mis piinapingil istud, et ega siit nagu midagi head tavaliselt ei tule. Ja kui head tahad, siis selle jaoks on väike kastikene sinna nurgas. Siia saab poetada meele hea. Ja on ka istume nagu hoopis mugavam. Jaa, et kui tuled, eks ole, vaikselt kutsutakse sind nagu, et no, räägime juttu, mis sa seal programmis oled korda saatnud. Niimoodi istume siin. Ja siis tuled siias, kõigepealt poetad siia väikse meele hea. Ta vaatab selt peal laua, normaalne. Et peamesu saame ikka, aga töökoht nagu säilib. Ja. No, ega midagi pole teha. Selline see elu on. Aga nüüd liigume edasi. Asja juurde. Tere tulemast Sky Plusi stuudiosse. Ja seal istub Kristjan Hirmo, kes ütleb, et tal on uudised. Aga teate, ega tänapäeva raadiotöö, kas ei ole nii, et mul on uudised, et ta nagu ise teeks mingid uudiseid. Kõik käib ainult klik arvutist. Aga me oleme oma stuudiole tegelikult väga uhked, sest olge pausad, noh, kas sellise vaatega stuudiot on kellelgi kuskil? Siit paistab Tammsaare ärihoone, siin on Tere, on üks Kruuda kabinet on kuskil siin lähedal. Et selle üle, ütleme, vaate üle me ei kurda, et on meil ka nagu ta on, aga kuna meil on stuudio niivõrd glamuurne, siis me ei saa nagu viriseda. Ei saa. Kus sa ikka nii kõrgel saad olla siin Tallinnas? Jah. Ei saa. Ja eks meie stuudio on ka täpselt nii kõrgel, kui kõrgel oleme meie Eesti raadiomaastiku taevas. Ja seda muidugi tänu teile. Head kuulajad. Head kuulamist. Head kuulamist.